Кӕм цы рцыд, ууыл нӕ афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ уал цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Мичурины спиртзаводы хъуыддаджы фӕдыл ног хабар. Бӕстыхай фехалынӕн бардзырд ис, фӕлӕ кӕй ӕхца арӕзт ӕрцыд, уыдон фӕдисы бацыдысты. Сӕрибардзинады фӕзы митинг сарӕзтой. Цӕгат Ирыстоны ацы аз бавналдзысты фӕндӕгтӕ аразынмӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндаг, Беслӕны уылты ауайӕнтӕ ӕмӕ Транскам. Нӕ уацхӕссӕг куыстытӕ йӕхӕдӕг федта. Альпинисттӕн ӕмӕ экстремалон спорты хуызтӕй архайджытӕн нӕ республикӕ гом кӕны йӕ дуӕрттӕ. Иннӕмӕй сараздзысты къӕдзӕхыл хизыны ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат. Цӕттӕ кӕнын райдыдтой абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы секретарь Николай Патрушев абон Черкесскы сарӕзта кусӕг ӕмбырд. Хуынд ӕм ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы зылды президенты хӕстбарджын минӕвар Олег Белавенцев, регионтӕ ӕмӕ федералон министрады разамонджытӕ. Архайдта дзы Битарты Вячеслав дӕр. Ныхас кодтой национ ӕдасдзинады фарстатыл, ӕрдзырдтой, скӕсӕйнаг бӕстӕтӕй террористтӕ нӕ паддзахадмӕ куыд нӕ фӕхӕццӕ уой, ууыл, стӕй ма политикон, экономикон ӕмӕ информацион ӕдасдзинады фарстатыл. Николай Патрушевы хъуыдымӕ гӕсгӕ Кавказы республикӕты фӕсивӕдимӕ патриотон куыст куыд цӕуы, уый фаг нӕу. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фарстайыл хъӕуы бӕстондӕрӕй бацархайын. Ацы хъуыддаджы та Цӕгат Ирыстон цӕмӕй раппӕла, уый ис. Патриотон клубтӕ, хъомыладон центртӕ, ДОСААФ архайд дӕттынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕрыгӕттӕ рӕзынц фыдыбӕстӕ уарзгӕйӕ. Социализацийы центры специалистты куыст дӕр сыл хуыздӕрырдӕм ахады. Мичурины хъӕуы знон райдыдта уыцы митинг республикӕйы хицауады хӕдзарадмӕ схӕццӕ. Йӕ аххос дӕр нӕ аивта, бынӕттон спиртзаводы кусӕнгӕрзтӕ кӕй хӕлынц, уый. Ӕрмӕст ацы хатт уынгтӕ заводы кусджытӕ нӕ, фӕлӕ йӕ бындурӕвӕрджытӕ рацыдысты. Араллогӕнӕг адӕм домынц, цӕмӕй куыстуат мауал халой. Дзурынц, уый, дам, ӕнӕрхъуыды ми у, кӕд ӕмӕ дзы биологон артаг уадзынвӕнд кодтой, уӕд. Фӕлӕ хъуыддаг сӕ хуымӕтӕгдӕртӕй нӕу. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕхгӕды ном цы завод хаста, уым спъирт уӕддӕр уагътой. Нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Хицауады хӕдзары цурмӕ чи рбамбырд, уыдон акционерон ӕхсӕнад «Авиор-ы» бындурӕвӕрджытӕ сты. Знонӕй нырмӕ сӕ куыстуат дзырддаг сси. Республикӕйы хицауадӕй домынц, цӕмӕй сӕ ныхас зӕгъой, карз нозты базарадмӕ цӕст чи дары, федералон уыцы уагдӕттӕн. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыдон халынц заводы кусӕнгӕрзтӕ. Продукци уадзыны тыххӕй, дам, ӕм бардӕттӕг гӕххӕттытӕ нӕй. Митинджы архайджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц, завод, зӕгъынц, авд азы змӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ амынд куыд у, афтӕмӕй йӕ уыцы мгъуыдмӕ цӕттӕ кодтой биологон артаг уадзынмӕ. Ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ сын уымӕн бар ратдзысты ӕмӕ а дыууӕ боны кусын райдайдзысты. Фӕлӕ ныр уавӕр кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. На самом деле разбирают оборудование, которое еще не использовалось. Оно пригодно только для выпуска биоэтанола. Новое оборудование, которое мы закупили, поставили в течение нескольких лет. Федералон цӕстдарджытӕ сӕ ныхас нӕ ивынц. Бӕрӕггӕнӕнтӕ, дам, бӕлвырдӕй алцыдӕр равдыстой. Завод нӕ куыстай агъудӕй куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спъирт цыхцырӕгау уагъта йӕ цехты. Тӕрхондон дӕр уымӕн ахӕм хатдзӕгмӕ рцыд. Фыццаг бакастӕй дзы дзуринаг дӕр ницуал ис, тӕрхоны уынаффӕ пъырыстыфтӕ ӕххӕст кӕнынц. Фӕлӕ сӕ афтӕ ӕнцонтӕ куы аид алцы. Заводы чи фӕллой кодта, уыцы дӕсгай адӕймӕгтӕ уынджы къӕйыл аззадысты. Кӕд ӕнӕзакъонӕй куыста, уӕддӕр хъӕуы цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ бинонты дардтой. Ныр завод дӕр нӕ кусы, адӕмы дзыппыты дӕр дымгӕ нынниуынмӕ хъавы. Хъаугъа дӕр ууыл кӕнынц. Уырны сӕ, рохтыл хӕцӕг организаци сын сӕ куыст закъонады бындурыл куы рацарӕзтаид, биологон артаг уадзын сӕ куы бауагътаид, уӕд митингты сӕр дӕр никӕй бахъуыдаид. Ахӕм зондыл хӕст у Цӕгат Ирыстоны номӕй сенатор Фадзайты Арсен дӕр. Абон Федерацийы Советы ӕмбырды уыцы фарст цӕхгӕр ӕрӕвӕрдта. Куыд хъуамӕ цӕуа ныхас экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг артаг уадзыныл, кӕд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ куыстуӕттӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райсыны тыххӕй сӕхӕдӕг сӕхи сӕрты хъуамӕ гӕппытӕ кӕной. А где получить лицензию? А кто дает лицензию? Вы же об этом хорошо знаете, по-моему. Секретов здесь нету. Поэтому я говорю о другом. Еще раз обращаюсь к комитету по экономической политике, что мы четко и ясно подошли к вопросу. Нельзя ломать судьбы сотни людей. Они взяли кредиты, они вложили в производство. Да, если у них незаконно что, для этого есть, да, закон работает, правильно все. Но зачем сносить? Эксперттӕ ӕмӕ блогертӕ дӕр иуварс нӕ баззадысты. Сӕ сӕрӕй нӕ ахсы, уый та куыд ома? Кӕд ӕмӕ цалдӕр азы биоэтанол уадзыныл гоби адӕмӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр сӕ хъуыдытӕ загътой, кӕд куысты бынӕттӕ аразыны койӕ адӕмӕн се взаг ныллыстӕг, уӕд афтӕ ӕнцонтӕй куыстуаты хурхыл цӕмӕн хӕцынц? Закъоны бындурыл ӕй куы рацаразой, уӕд кӕй цӕмӕй хъыгдары? В этом всем очень трудно разобраться. Тынг зын равзарӕн у ацы хъуыддаг, фӕлӕ дзы мӕн тыхсын кӕны уый, ӕмӕ завод продукци уадзынмӕ цӕттӕ кӕй у. Ӕз ныр куыд экономист афтӕ дзурын, канд спъирт нӕ, фӕлӕ ма кӕд биологон артаг дӕр уадзын у йӕ бон, уӕд Ирыстонӕн уыцы фадат цӕуыннӕ хъуамӕ уа? Кӕй хъыгдары нӕ республикӕйы бон базарады архайӕг уӕвын кӕй у, уый? Карз нозт уадзынмӕ цӕстдарӕджы бынӕттон хайады фӕнысан кодтой, республикӕйы тынг куы фӕнда, уӕддӕр ын федералон куыстуӕтты разӕй дзырды бар ничи ратдзӕн, уӕлдайдӕр тӕрхондоны уынаффӕйы фӕстӕ. Уыимӕ тох кӕнынӕн ис ӕрмӕстдӕр иу мадзал – ногӕй та тӕрхондонмӕ. Сложность заключается в том, что есть решение суда. Решение суда может отменить только суд. Там. К сожалению, суд у нас, мы не можем решение суда отменить. Там. Поэтому загвоздка в этом. И пока этот вопрос решается, они просто просят о том, чтобы как-то посодействовать. Хъуыддаг та тӕрхондоны дзуринаг ӕцӕгӕй дӕр суыдзӕн. Фӕлӕ цалынмӕ ног уынаффӕ хӕссой, уӕдмӕ уал кусӕнгӕрзтӕ раласдзысты. Заводы минӕвӕрттӕ курынц, цӕмӕй сын исчи феххуыс кӕна. Суанг республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр ӕрхатыдысты. Дзуапп дӕр сын хъуамӕ радтой. Республикӕ кусы федералон ӕмвӕзадыл цалдӕр фарсырдыгӕй. Авиоры тыххӕй дӕр ӕмӕ ахӕм куыстуӕттӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттыны иумӕйаг фӕткыл дӕр. Цӕмӕй цыфӕндыйӕ дӕр алцыдӕр ӕнцайа закъон ӕмӕ раст зонды бындурыл. Хъулаты Юрий, Дзгойты Ольга, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дысон заводы поселочы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Краснодойнаг уынджы басыгъд хи хӕдзар. Артуал фыццаг схӕцыд скъӕты, стӕй пилоны скалдта, адӕм сӕхӕдӕг кӕм цӕрынц, уый дӕр. Артӕфтыд фӕци 30 квадратон метрӕй фылдӕр. Фӕдисы рацыдысты бынӕттон цӕрджытӕ. Фӕдзырдтой зынгхуыссынгӕнджытӕм. Арты ныхмӕ тох кодтой 12 сахаты. Фыдбылызы бынаты куыстой 10 адӕймагӕй фылдӕр ӕртӕ сӕрмагонд машинӕйыл. Арт ахуыссын кодтой. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон райстам социалон хуызтӕй. Хӕдзарӕй ма ӕвзалы баззад. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фыдбылызы адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты управлени Кавказы кусджытӕ цалцӕг кӕндзысты фӕндӕгты 80 километры ӕмӕ 4 хиды. Куыстытӕ бакӕндзысты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Асфальт уыдзӕн фидар. Тагъд рӕстӕгмӕ схауынӕй йын тӕссаг нӕ уыдзӕн. Тынгдӕр бакусинаг у Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алагиры хсӕн фӕндаг. Уымӕй уӕлдай ма сараздзысты Беслӕны иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг. Ӕркӕсдзысты Транскамы сосӕ фӕндаджы уавӕрмӕ дӕр. Абон нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты уым ӕмӕ дзы бакусинагӕй цы ис, уый базыдтой. Дурызгъӕлдӕй фӕндаг бахизын аразджыты сӕйрагдӕр хӕс. Быцӕутӕ, хызӕгтӕ ӕмӕ зӕйты ныхмӕ ифтонггӕрзтӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг Ручъы тъанель. Ӕрдз куыдфӕндыдӕр йӕхи куы дара, уӕддӕр дӕлхох фӕндагӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Основной из самых сложных. Транскам у ӕппӕты зындӕр фӕндӕгтӕй иу. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ хӕххон ран кӕй ис, 96 километры. Уыйбӕрцыл быцӕутӕ ахӕлиу кӕнын нырма нӕ бон нӕу, фӕлӕ нын уӕддӕр цыдӕртӕ ӕнтысы. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ныртӕккӕ 66 ӕмӕ 74-ӕм километрмӕ уадздзагыл. Зӕронд уӕлцъар халынц, ӕвӕрынц донуадзӕн ног хӕтӕлтӕ, къахынц цъайтӕ. Сӕйрагдӕр та быцӕуӕн бырутӕ. Аразынц сӕ ӕрмӕст хохрӕбын нӕ, фӕлӕ ма доны былгӕрӕттыл дӕр. Уӕлладжы дӕргъ у 470 метры, бинӕгтӕ та 310. Чысыл дарддӕр фӕндаджы асфальт. Нырма уал куыст цӕуы 8 километры дӕргъыл, ноджы ма йӕм бафтаудзысты. Очень большие тут. Уӕззау дурзӕйтӕ-иу ӕрцыди, ӕрмӕстдӕр уымӕй хъыгдард ӕййафӕм нӕ куысты. Афтӕ та алцӕмӕй дӕр ифтонг стӕм, кусӕм. Нысангонд рӕстӕгмӕ, майы кӕронмӕ фӕуыдзыстӕм. Хъуыддаг куыстуат Кавказы бӕрны ис. Фыццаджыдӕр кӕсынц фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинад, транспорт дзы ӕнӕкъуылымпыйӕ куыд цӕуа, уый. Уыцы куыстуатӕн ис 5 дӕлхайады. Хауынц сӕм фӕндӕгты 19 000 километры. Нӕ республикӕйы 271. Совсем недавно. Ӕрӕджы Кӕсӕг-Балхъары уыд ӕнӕнхъӕлӕджы цау, дур згъӕлын райдыдта. Ӕппӕт зиан сбӕрӕг кӕныны тыххӕй спайда кодтам коптерӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕ уыд, ахсджиаг ацӕуӕн у. Ам тъӕпп-уым тъӕпп кӕнтытӕ нӕ, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕйраг фӕндӕгты уавӕр бӕлвырд кӕнынц управленийы кусджытӕ. Се хӕс ма у алфамблӕйттӕ дӕр нывыл кӕнын. Архайынц нырыккон техникӕ ӕмӕ технологитӕй. Данный прибор отражает Мӕнӕ ацы кусӕнгарз ӕвдисы рухсӕй нысантӕ, куыд бонӕй, афтӕ ӕхсӕвӕй дӕр. Йӕ ном дӕр афтӕ у. Ай та у рухсы нысантӕ иртасӕг ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг. Куыд ӕй уынын, ныртӕккӕ алцыдӕр хорз у. Фӕндӕгты 61% ацы управленийы бӕрны чи сты, уыдон сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон кусджытӕ базилдзысты фӕндӕгты 80 километры ӕмӕ ма 4 хидмӕ. Алханчурты ацӕуӕнмӕ бӕстонӕй. Фылдӕр та бакусын хъӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл. Сцалцӕг дзы кӕндзысты 24 километры. Уымӕй уӕлдай ма ӕркӕсдзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстонимӕ арӕнты цур уавӕрмӕ. Брытъиаты Феликс, Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Доны хӕтӕлтӕ ис, дон та нӕй. Ольгинскӕйы цӕрджытӕ фылдӕр ӕрдзимӕ тох кӕнынц ӕви сӕ хъысмӕтимӕ, уый бӕрӕг нал ис. Адӕм нуазыны донӕй цух ӕййафынц. Доны хӕтӕлтӕ хъӕуы нал бӕззынц, базӕронд сты, кӕмдӕрты та дзы змис ӕмӕ ӕндӕр хауӕццӕгтӕ ныффидар сты. Сӕрдыгон рӕстӕг цӕрджытӕм сӕ хъӕу фӕкӕсы Африкӕйы ӕнӕдон быдыры хуызӕн. Арвыл мигъы цъупп куы фенынц, уӕд та йӕм стырӕй-чысылӕй бакувынц, иу ӕртах дзы уӕддӕр куы рхауид, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй къӕвдатӕм бӕлгӕйӕ цӕрынц. Не сфӕлдыстадон къорды цӕрджытӕм бабӕрӕг кодтой, цы федтой, уый сӕхӕдӕг радзурдзысты. Ольгинскӕйы хъӕуы доны хъуыддаг бӕллиццаг нӕу, уыимӕ ма кӕддӕриддӕр у ахсджиаг. Хъӕуы ацӕргӕ адӕм доны хӕтӕлтӕ фӕстаг хатт ивд кӕд уыдысты, уый хъуыды дӕр нал кӕнынц. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндаг ныннадтой. Ӕрвылбон уырдыгӕй дон ласгӕ ӕрвитынц сӕ бон, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Тынг зын уавӕр и, тынг хъуаг стӕм, донхъуаг адӕм, хъӕуы цӕрджытӕ. Нӕм цӕры 3000-ӕй фылдӕр адӕмы, 900-ӕй фылдӕр нӕм хӕдзӕрттӕй. Ӕмӕ сӕрдыгон тынг хъуаг стӕм иууылдӕр, ӕнӕхъӕн хъӕубӕсты дӕр донхъуаг стӕм. Фидараты Фатимӕ хъаст кӕны, хӕдзары дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ, фӕлӕ зыр-зырӕй дӕр нӕ кӕлы. Уӕлӕдарӕс, хуыссӕнгӕрзтӕ ӕппынӕдзух хъӕуы ӕхсын ӕмӕ ӕнхъӕвзын къухтӕй. Ӕхсӕн машинӕтӕн дзы дон фаг нӕй. Уӕдӕ Фатимӕмӕ дӕр уыйбӕрц хъару нал ис. Хъыгагӕн, цӕхӕрадоны зайӕгойтыл дон ныппырх кӕнын дӕр уавӕртӕ нӕ амонынц. Къӕвда кӕд рауара, уӕд нӕм дон ис, кӕннод нӕм дон нӕй. Уӕле нӕм уже дон уадзынц ӕмӕ нӕм дон уыдзӕнис. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иомӕ. Фарон фӕззӕджы Рахизфарсы районы администрацийы бафыстой доны фарста алыг кӕныны тыххӕй бадзырд. Куыстытӕн радих кодтой 94 милуан сомы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ иу уысммӕ дӕр нӕ рынцадысты. Мӕйы кӕронмӕ 250 хӕдзары дон кӕлдзӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр куыстытӕ нырма бирӕ сты. Всего водопроводных сетей. Ӕдӕппӕтӕй Ольгинскӕйы доны хӕтӕлтӕ сты 27 метры, уыдонӕй уал скодтам 11 километры. Сарӕзтам дзы донӕфсӕрӕн мӕсыг. Куыстытӕн йӕ 35% скӕнын нӕ къухы бафтыд. Афӕдзмӕ ӕххӕстӕй скусдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм технологитӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ ӕрмӕджытӕ дӕр афтӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕ азты дӕргъы цӕрджыты доны хӕтӕлтӕ баивыны мӕт нӕ уыдзӕн. Хӕтӕлтӕ сты полиэтиленӕй, уый та ахӕм фидар у, ӕмӕ бирӕ азты фӕлӕудзӕн. Ныры дуджы ахӕм ӕрмӕгӕн ӕмбал нӕй. Ольгинскӕйы 3000 адӕймагӕй фылдӕр цӕры, фӕлӕ сӕ ӕрмӕст цӕрӕн бынат нӕ кӕны иу. Ис сӕм иумӕйаг бӕллиц. Иууылдӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ хӕдзӕртты дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕд рацӕудзӕн, уыцы амондджын бонмӕ. Ӕппӕт хъӕубӕстӕн дӕр уыдзӕн бӕрӕгбон. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ басгӕрстой Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты лӕууӕн бынӕттӕ. Сбӕлвырд кодтой Ленины, Плиты Иссӕйы, Хетӕгкаты Къостайы, Кутузовы, Пушкины, Ватутины, Штыбы фӕзы ӕмӕ ӕндӕр уынгты ӕрлӕууӕнтӕ. Федтой, цы уавӕрты сты, уый. Сӕ алыварс къӕйдуртӕ ис ӕви нӕй. Ӕмбӕрзт сты къӕвдаты ныхмӕ, стӕй дзы бадӕнтӕ ис ӕви нӕй, уыдӕттӕ. Цӕстдарджытӕ ма ӕркастысты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ изӕрыгон рухсытӕй куыд ифтонг сты, уымӕ дӕр. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ уыцы куыст бакӕндзысты районты дӕр. Иучысыл куы фӕхъарм вӕййы, уӕд джыбытӕ бацин кӕнынц, сӕхи та хорз фендзысты, зӕгъгӕ. Хъыгдарынц Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты цӕрджыты дӕр. Уӕдӕ цӕгатирыстойнӕгтӕ дӕр ӕдас раны не сты. Адӕм хъаст кӕнынц, джыбытӕ сыл кӕй хӕцынц, ууыл. Хъизӕмар кӕнынц цӕрӕгойтӕ дӕр, уӕлдайдӕр куыйтӕ. Бынтон тӕссаг та у, ӕмӕ джыбытӕ уӕззау хӕцгӕ низтӕ кӕй парахат кӕнынц, уый. Хӕлуарӕджы тугцъир хӕстӕджытӕй хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Чъерами ракалдта, уӕд ӕй зонут, джыбытӕ дӕр райхъал сты, зӕгъынц специалисттӕ ӕмӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной. Уалдзӕг нырма ныр райдыдта, фӕлӕ уӕддӕр ацы аз рынчындонмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд, джыбытӕ кӕуыл фӕхӕцыдысты, ахӕм 18 адӕймаджы. Уыдонӕй 12 сывӕллӕттӕ. Ацы хатт сӕ уавӕр тӕссаг нӕ уыд, сасчъытӕ уӕззау низхӕссӕг нӕ разындысты. Хъыгагӕн, алы хатт афтӕ нӕ рауайы. Адӕймагӕн йӕ бон у тынг тӕссаг низӕй фӕрынчын уӕвын ӕмӕ йӕ фыццаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Адӕймагӕн алы хатт йӕ бон базонын нӕ вӕййы, бандзӕвыд ыл джыбы ӕви нӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы сасчыты хӕцты бынаты байсӕрдынц сӕрмагонд уырзӕгӕй. Уый фӕстӕ адӕймаг рыст нал фембары. Кӕд уӕ буарыл исты сау стъӕлфыты кӕнӕ къуыпцъутхӕлтты хуызӕттӕ фӕзынд, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы цыдӕр уӕ буары бабырыд. Джыбыдыл фӕхӕцыд, зӕгъгӕ, уӕд адӕймаг хъуамӕ ӕвӕстиатӕй ӕнӕ ракӕ-бакӕйӕ бацагура дохтырты ӕххуыс. Кӕд искӕй буарыл джыбы ныффидар, уӕд ӕй специалисттӕ раппарынц ӕмӕ йӕ экспертизӕмӕ арвитынц. Уым сбӕрӕг кӕнынц, хӕцгӕ низхӕссӕг у ӕви нӕ, уый. Тӕссаг куы разына, уӕд пациентӕн скӕнынц сӕрмагонд дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ прививкӕтӕ. Нырыккон системӕты руаджы базонӕн ис джыбы, хъырымаг геморрагион тӕфсӕг, хурныгуылӕны Нилы тӕфсӕг, энцефалит ӕмӕ ӕндӕр уӕззау низтӕ хӕссӕг у ӕви нӕ, уый. Джыбытӕй низ хӕцы ӕрмӕст адӕмыл нӕ, фӕлӕ цӕрӕгойтыл дӕр. Уыдоныл лыстӕг тугцъиртӕ арӕхдӕр ныффидар вӕййынц. Уыимӕ ӕрмӕст хъӕддаг цӕрӕгойтыл нӕ, фӕлӕ стуртыл ӕмӕ ӕндӕр хӕдзары фосыл. Ветеринартӕ сидынц адӕммӕ, куыйты ӕмӕ гӕдыты ацы афон кӕрдӕгмӕ куыд нӕ уадзой, уый тыххӕй. Стурмӕ лыстӕг куы ркӕсай, уӕд ыл рабӕрӕг кӕнӕн ис, джыбытӕ йӕ уӕлӕ кӕй сты, уый. Уӕлдайдӕр тугцъирын куы райдайы, уӕд 100 хатты фестылдӕр вӕййы ӕмӕ бӕрӕг фӕдары. Уымӕй уӕлдай ма стур ӕхсыр къаддӕр кӕнын райдайы, зынгӕ фӕкъаддӕр. Бирӕтӕ базонынц, ӕхсыр фӕтуаг вӕййы, цӕстыты алыварс, ӕвзаджы алыварс, дӕндӕгты алыварс бур вӕййынц. Цӕрӕгойты бахъахъхъӕнын зын нӕу, хъӕуы сӕ ӕрмӕст сӕрмагонд хостӕй бапырх кӕнын. Стуртӕ ӕмӕ лыстӕг фосмӕ та хъӕуы хостӕй фӕкӕсын. Ацы куыст нӕ республикӕйы ветеринарон службӕтӕ райдыдтой. Фӕлӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ джыбытӕй ӕдас кӕнын мӕйӕ раздӕр нӕ райдайдзысты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уарынты рӕстӕг кӕд фӕуыдзӕн, уымӕ. Зӕхх уымӕл куы уа, уӕд ӕдасдзинады мадзӕлттӕй пайда нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй уынгты кӕнӕ ӕрдзы уӕвгӕйӕ хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Хуыздӕр у ӕхгӕд дзаума дарын ӕмӕ сӕрыхъуынтӕ истӕмӕй ӕмбӕрзын. Уымӕн ӕмӕ джыбытӕ ӕрмӕст кӕрдӕджы нӕ, фӕлӕ ма бӕлӕстыл вӕййынц. Роспотребнадзоры специалисттӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъынц, джыбы куы фӕхӕца, уый цардӕн тӕссаг нӕу, амӕлӕн дзы нӕй. Джыбыты ӕппӕты тӕссагдӕр хуыз энцефалитон республикӕйы нӕй. Иннӕ инфекцитӕ та сдзӕбӕх кӕнӕн ис. Фӕлӕ уӕддӕр джыбытӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Альпинисттӕн ӕмӕ экстремалон хуызы спорты архайджытӕн ацы аз Цӕгат Кавказы сараздзысты 10 мадзалӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны спорты министрады хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕ къӕдзӕхыл хизынӕй чемпионат саразыны бар йӕхимӕ райста. Ерыстӕ цӕудзысты 4 майӕ 13 маймӕ. Абон та уал ӕвдисӕн уыдыстӕм ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн куыстытӕн. Балтамӕ хӕстӕг къӕдзӕхы айнӕгыл 10 альпинисты сыгъдӕг кӕнынц спортсментӕн се схизӕнтӕ. Фидӕны уый сахаддзӕн архайджыты ӕдасдзинадыл. Цӕгат Ирыстоны альпинизмы федерацийы сӕрдар Хӕмыцаты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къӕдзӕхмӕ хизыны спорт Ирыстоны фӕзынд фыццаг. Сарӕхстдзинад равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссӕудзысты ӕппӕт Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы алы регионы минӕвӕрттӕ. Къордтӕн ис сӕхи маршруттӕ равзарыны бар. Трассӕ арӕзт фӕцӕуы алыхуызон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕдыппӕтӕй сты 30 фӕндаджы, 100 метрӕй 350 метры онг. Аразджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, чемпионат уазджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, ууыл. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы фӕстаг информаци. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кодтой фашистон концлагерты ахст чи уыд, уыдоны номарӕн бон. 1945 азы Бухенвальды ахст адӕм фашистты ныхмӕ сыстадысты. Лагеры дзӕнгӕрӕджы хъӕрмӕ 1000 ахст адӕймагӕй фылдӕр хъахъхъӕнджытӕм балӕбурдтой, байстой сын сӕ хӕцӕнгӕрзтӕ, бабырстой ацӕуӕнтӕм ӕмӕ цӕстдарджыты аиуварс кодтой. Афтӕмӕй Бухенвальды ӕфхӕрд адӕм раирвӕзтысты уацарӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг концлагерты амӕттӕгтӕ баисты 2 милуан адӕймаджы алы бӕстӕтӕй. Советон Цӕдисӕй дзы уыд 5 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайт интернет Ирыстон Стъалф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, ВКонтакты ӕмӕ Твиттеры. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.